Chaitra mela gurina haijak naigena. Yango pura iko. Mo ayang mato bo pura tongo. Yang joto line line iko. Sosta bazar o habwi naigena tamman. Guys, para o khum kainani hinwi ko pot pai thwimani ko. Jotono no dibor kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Khe tini hinkha khe tabuk Choitro mela choli tongo hinwi khwnao, hinkhe ba tini hinkhe duty painai tabuk diboro no nogo thaya karwi o jaga duty ni staff bai rok bai no kisa nai phaigena mela bahai choro choli tong kha, choro choli kha rok hinwi naina haimani, hinkhe tabuk hinkhe phaikha khe o jaga pani puri rok kisa chalaigrana hinwi pani puri chana nai tongo, hinkhe pani puri chalainai kisa ice cream rok chalaikha. Tabuk khe iko Choitro mela o guriwi naigena hinwi hablaikha, norok nai tongdi, norokno phunukgano bahai. Choitro mela gurina haijak naigena. Ready se khai tongkho dukan aswk baya kho. Ko yang rogo jotono ayang mato bo. Yang pura bo. Children park guriwi. Sak se dogan thik hai tongmai tu. Omo hinkhe 2 tarik ni video, ang 2 nokho 1 tarik ni simi no mela to chengkha hinwi khwnao, wngkha ba 2 tarik o hinkhe chwng thangwi nailaikha dogan rok do khuluk baikha hinwi. Hinkhe baksa khuluk baikha, baksa khuluk baiya kho, pura no khuluk baiya kho ta. Hinkhe tabuk hinkhe iko o jaga ani logi ni ani staff rok borok gul balis cover rok nana hinwi nailai tonglaimani, ang khe to naliya teisa dogan rok khuluk baigra thu hinwi nai. Hinkhe iko yango naidi pura o mat taklai hinkhe omo pura mat jotono yang children park ni o pukhiri park jotono guriwi nai mela wngnai. Iko yang bisingo bo expo wngma jaga rogo pura omo jotono taklai hinkhe dogan agi hinkhe to ayang o Sukuntola road tongo tabuk hinkhe taklai khe this year o hinkhe iko location hinkhe iko o. Tamo sanai children park o se wngsio, ayang o drain rok khur tongma bagwi wngkha na maybe. Hinkhe tabuk hinkhe sati rok nailaikha kisa, hinkhe gurilaikha iko dogan rok baksa jotono dogan hai kwbangma no achuk baiya kho, ta tini sari rok ni simi achuk baiya no. Sosta bazar o habwi naigena tamma. Choitro mela naina haimani gaja gasuk dogan rok khuluk baiya kho hinkhe ba. Tabuk hwnkha hwnkhe yango tamo sanai, Sosta bazar o kisa habwi thanani phaikha. Yango hapnani phaimani ya, Sosta bazar o phainani phaimani ya. Wngkha tamo sanai manwi nainani haimani o wngkha khum kainani bagwi khumni top rok nana hinwi phaima se Bortola o phaimani. Hinkhe ba wngkha yango phaitwi kisa habwi thangsani moto ganai tongkha bwla hinkhe nai naiyano hinwi nai naikha ta. Emne to kunu manwi rok to naiya, Sosta bazar o bo manwi rok ang aswk kunu amtwi ri rok to tamo chajak thaya. But haiphano o haino nokni manwi iko manwi hujaknai rok amtwi rok to naima bwla ri rok hwnkhe kisa tamo haino wngo. Hinkhe iko amoni bagwi no iko o jaga nogo nokni manwi rok nai naikha ta o jaga o. Hinkhe ani logi ni bobo chamus rok tam tam rok manwi rok nawi tongo iko yango chamus rok cute cute spoon naithok naithok kolok kolok. Hinkhe haino mosla rok khoksajaknai rok tamo iko naisidi rangchak colour cute cute wng tongkha. Phano ang to naliya, naising naikha. Hinkhe tabuk hwnkhe iko ang kha omo simi nakha, omo hinkhe nogo wngkha manwi huphuru o karai khikrok rok hunani bagwi nai o kwrak jat omo nakha ta, omo hwnkhe wngkha moila kago hwnwi nai. Hinkhe yango iko naisik jotono 30 rupees omo, 30 rupees bai plate rok kwbangma rwi tongbaio, haiphano ang to pailiya, tobo nai naikha, emne to kaham kaham no aswk patlaiya. 30 rupees rok khe mole mwchango ta, hinkhe iko nukho na norok o jaga hi o plate rok motamuti torbaio, chikon size bo tongo. Omorok jotono 30 khe ri tongo iko o jaga no swijak rate price ta. Hinkhe oboni pore hinkhe o gana o tamjani iko tei kaisa tamo Sosta bazar hai hinwi dogan rijak, oro bo ri rok. Oro bo kunu naliya haino video simi kisa tisawi nokno phunugwi rwkha iko o jaga bo tam tam rok manwi. Hwnkhe para o khum kainani hinwi nai wngkha pot pai tongmani ko. Tang no sopai rok leng suka tini satung giri giri. Mo khe charta tubkha. Ko white colour ni tini khe charta lamjak hwnkhe. Mo charta. Ha, mo hwnkha khe pasta twi khe ko. Size. Ang para o wall saka o nuka o kaina hinwi twimani. Leng suka. Siyano. Kaham, tabuk hwnkha hwnkhe androso mugwi chana hinwi nai tongo eko naisidi. Sab sab taklai bosorni androso kwtal chabaikha, comment khai sadi. Omo belai kheno kwtwi jar kho. Tak chainai khe saimanai ta. Bwswk twi eko bokhona jaga. Anaroso, pineapple. Motom suko pura jip jip wng tongkha motom bahai. Anaroso. Motom wngwi tongkha. Tak chalainai diporo mwkhwi chanani mwkhwi. Yang ma khuknai. Ang hai video khainai. Motom mani. Kwtwi himle mar khe. Tabuk hwnkhe kaham khe khugwi nakha eko. Tabuk moso rwnai, moso riwi nai, mo hai khe eko sukurwi rwnai. Waisano som kisa rwwi, lebu kisa sebwi rwwi chakha hwnkhe bwswk se thok. Moso sapigwi. Wow. Tabuk waisano bwlwi. Som riwi. Bwswk thokno. Som rwna. Bwswk insa. Tabuk hwnkhe thaipung phugwi tongo, naisidi bukur ekdom letra petra wngjak. Yang khai to bahan se kwrwi kha. Ko aswk mankha. Tei oro khugwi tongkho. Omono andro da chana kha, thokrwi chana hwnkhe bo kora kho. Uansugwi tongo, hwnkhe andro phano rwi chao mane tamo sanai thok phano rwi chao hinwi uansuk tongma ta, wngkho tamo sanai kaising mosola rwui nai mangbu songma hai khe. Obo khugwi tongmani tabuk saringni bagwi. Bukur khungnani belai no bejal nangjago ang, wngkha thaipung bukur khungnani nahla. Wngkha tak horni mui thaipung bai kamuk awan kisa rwui thogwi songri kaiko. Wngkha doina pat mane kaisa mosola bo rijak. Eko bwchwlwi khai tongmaikha thaipung. Hinkhe sombar rwui kaham khe mangso hai khe songwi nai bwtwi kisa rwui tak khe awan rwui rwkha eko kakamuk bo rijak. Tak khe kisa kutuk rwui kari sinai ta. Oro berni haima se ta khai chwng se thalaina nai tonglaio se. Omo ano tuntwi para thalainai, oma mokol se phiyok maliya de satung chakjakmani. Wngkha ma khai chwng o nairwgwi hai tong. Mano tonwi lainai chwng. Abo. O sok paijak aswk bokhorok mihim tongmani. Miya ni simi pura gari phekjak, miya bo simna mela o thangkha. Hinkhe bre gari thang pai kamang kamang bokhorok mihimjak, tini bo para o phaijak, narwk suka. Bazar ni sok pailaiwi ko, babu bai thalai khe ta borok khe. Tamo aswk lengjak kha kwchwng. Tam to lai kha sa aswk let lai kha bwla ha. Chabi khulukna de, aro boro chabi ton rwsa. Borok khe tak bazar thang hai le khe ta chwng tak se. Mane taisingo se town ni sok pai o hwnkhe ba. Hwnkhe bazar o khaitujak liya babu, babu khaitu thang liya bla. Nogo kwlangjak babu no ma sim se thang bla. Mela thana hinwi hwnkhe miya mela thalai khe oklai khe ang tini hwnkhe mano tongtwi para o phailai khe ang tini suti najak hwnkhe ba. Mano suka chehara haino mokol durai durai mang sing tong su ang gari phekjak. Kormi himwi tong su tam tam tukha naigena babu bazar ni. Tam tam tukha sa. Tam tukha. Mangso, berama, alu, tomato. Sura chiti hiyo. Mangso, sidu tomo. Mirinda maliya da. Tomato, tok tok kang kata. Ngono hari. Boja jang to. Mukrak jat, taisingo babu bazar ni paitwi hinmani. Mono koyaphol bai mungsa chanai, hinkhe ngo wahan to mungsa songnai, hinkhe mono hinkhe koyaphol bai mui borok chanani thokjago. Mo pura kaham khe ma hunai, bukur kwrak jat hinkhe motom wngwi tongo. Kwrak jat iko nukha noro o jaga o. Tak hwnkha hwnkhe tak diporo kakumu kwrak jat bai wngkha koyaphol mui borok chanani hinwi nai iko. Tabukno kaham kaham khe twi kaham khe suina kha hai phano o jaga o belai moila kwbang iko. Omono pura aste phano som rwui bottle o chakrubui nai pura hani kumo hai khe kwchwng kwchwng khe kosom swkang nai ta. Hai phano tabuk swkang bwklap kari sigrana hinwi nai bwklap karina nai tongo twi kaham khe suyagwi. Tak bwklap kariwi nai som bai wngkha bottle o dawi nai kaham khe hubui nai songnai ta. Tei iko tabuk thas khe bwklap kari sibai gana. Kakumu kwrak jat hwnkhe belai motom wngo. Koyaphol bai mui borok thoknai. Khe se bottle o kamuk dawi nai. Chakrok bai ko. Mo hai khe chakrok phano hari busuk moila wngkha iko. Mo pura joto moila ma aswk bottle poriskar o dawi chakrok ma se. Pura mo gora mo hai khe chakrok comment khai sadi. Wngya sini hi. Kakumu bukur rwja bla, rwja jak mo. Hai khe chakrok. Hai khe chakrok phangkhe moila nahar kaktham khe tabuk tei se sui tei se dawi chakrok buna. Wngko khaklani nai tongo. Koyaphol pok to, i omo pok tongo na babu tei sa. Tolani pok tong ya, sakani pok tongo. I o kotor se. Kotor khe bo pok tongo khe. Mo khe wngkha. Phol mwkhwi pura thas wngsuka. Koyaphol bo kormo kormo wngjak iko papaya. Tei moso guri kisa rwkha, som kisa rwkha, tak tei moso kwthang subrui rwi tongo. Thokna pura yummy. Horni mai chanai. Iko, koyaphol bai kamuk. Tok bahan, ko wak bahan mosdeng. Omokai alu mosdeng. Hingke yango tongo iko. Ni obo. Obo ya omo i. Masa wahan mui, obo kan banta simi ta ang wngko swkang mui borok bai chana hinwi. Oro ton dokhai chagra ya kho. Jang mai chana ni ko. Ko mai chana aswk laijak. Khaito thana nokhorna nai tonglaikha, sal bo thangkha. Tabuk to bo tangmula sal kolok wngwi si tongmano aswk phano. Tabuk thana ready wnglai tonglaio.